Nyob zoo na, hnub no xij nyam kws Muam Ntxoog thiab Muam Npauj lawv xij nyam na. Vui kawg os. Peb yam kws neeg laus peb nrog tus tswv xwb na. Yog tsam tas. Luaj xav tsoo na, no poj xav tsoo na. Peb yog peb los peb no peb yog los tham peb tes. Tau luaj tsoo yog poom. Mus hais ba, mus hais ba, mus, mus hais ba. Vui quá. Cái đây mới là chính hãng này, mày với ta ăn cùng nhau. Na đủ đây này. Ôi giời ơi, hôm nay sinh nhật vui nhỉ? Xeev lub tas. Lub los. Lub los, kuv lub los los npaum no. No txiv quas miv na. Nyob mas, nyob mas, tag koj tawm mas. Tag koj tawm. Nyob no, tab tsam tsev ntag yog na kuv mam li kws tsam no me huab zas mais kom xij nyam yog. Xij nyam thiab mas. Nhìn mà xám xám như quỷ vậy. Hả? Nhìn mà xám xám như quỷ vậy. Nhìn cái gì xám xám? Thì mình cứ nhìn nè. Ta đi. Tí ta mở cho mà xem. Ôi, một đứa. Chào một đứa. Ôi. Cho mùa cứ nữa, học một đứa này. Ho mas tsuas, hnub mas xij nyam mas kuv tus nyuam tseem lus mas kuv coj tuaj no thaj nam sim tab mas kuv tus nyuam tseem mib thawv. Hnub twg yog txug kuv tus nyuam xij nyam mas kuv hu me rov tuaj na. Mus rau, 14 tháng 9. Sắp tới, còn 2 tháng nữa thôi. Sức khỏe nhá. Rồi, chắc chắn là cũng gọi là 50-50. Được. 50-50 nha. Rồi. Mày cháu kìa, mùa này có nồng qua nữa, một chú nữa. Rồi. Rồi, chiếc phỏng là trong đấy. Rồi. Peb laus lawm ces peb ho peb muab pem. Has xij nyam mas, xij nyam mas Hmoob Hmoob tsis yuav xwb, ib yam kws cab tswj mas cov me nyuam kws lus ib yam kws plaub tsib xyoos xwb mus ua si xij nyam ne. Yog Hmoob ces tsis paub tag, yog Suav mas xij nyam tag ces yog. Suav mas mus ua si. Tab sis yog, yam kws nrad sab nws tus tswv ces peb yog neeg laus peb tus tswv peb qhuab ngos rau ab mam lawm. Peb xeeb tshuab xwb os. Thaum peb, thaum peb yog ho mab laus tse, tsis ncu na. Ncu ncu tab mas tsis qhov tab mas tsis tshuab tshuab na koj mus nug. Cov theej neeg yuav ces peb cov no twb ua hauv kam tas yog. Mej tseem kev kua xeem os. Teeb tuaj tus ho ntau los xeem os. teb tag peb ntiav koom rau haus li tus tab no ne yog. Tab no tsis tau nyob kis los tsis tau nyob kis teb no xwb los. Nyob kis ntshe qhov ib hnub tiag. Twb haus yog. Nyob kis mus li. Nói chuyện bình thường. Ủa, chúng ta nói chuyện bình thường. Điện thoại hay bộ nhớ. Mày quay bình thường. Hủy là quay bình thường nè. Mày hiểu, mày hiểu chưa? Có chạy giấy đâu. Này, không chạy, mày nhìn đây không chạy. Mà người ta, điện thoại này người ta yêu cầu là xóa đi đúng không? Ô, không mà chim lẩu cho kê mắc cá giống nó nha. Cho thanh niên bản này bé bé sinh nhật.